Witajcie, witajcie, kochani moi. Z Nowym Rokiem Was, kochani moi. Szczęśliwego Nowego Roku. Z Nowym Rokiem. Z nowym szczęściem lubi. Oj, patrzcie, patrzcie. Piekarda. Ajejku. Patrzcie, jak to po ulicy. Jak się kuleje. Jak jest fajne ta piekarda. Tam najwięcej strzelają. Tam nie wiem, czy Wam to nagra. Oj, kochani, a na Ukrainie taka wojna. Patrzcie, kochaniutki, co się robi. Oj. O tak, tu saluty, kochani moi, fajerwerki. A u nas tak strzelają, kochani moi. Patrzcie. Dźwięki Nowego Roku, fajerwerki. Na SMR z Marią nagrywam, kochani moi. I życzę Wam wszystkim dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, aby Wasze marzenia spełniały się. Miru, kochani moi, na Ukrainie, na całym świecie, kochaniutki. Miru. Tam księżyc taki piękny w góry, widzicie. No, patrzcie. Troszeczkę udaje się tych fajerwerków nagrać, ale słychać ich też. Ich też jest słychać. Tutaj ludzie na dwór wychodzą. Ja nie wychodzę nigdy, kochani moi. Jeszcze Wam pokażę, kochani moi, swoje zastole sylwestrowe. Kto to ma jeść? Jutro pewnie przyjedzie Bartek, to będzie jadł. Wasze zdrówko, kochani moi. Wasze zdrówko. Wasze zdrówko. Tutaj. O, jak fajnie. Jak fajnie, kochani. Się odbija na policji. Nasze strzelają pewnie tymi fajerwerkami. Co? Policji wszystko widać. Dziękuję za uwagę, kochani moi. Całuski Wam, bo Bartuś dzwoni, mój kochany mąż. Kochani moi, jak fajnie strzelają. Do zobaczenia, kochani moje. Pa.